မနေ့ညကကျွန်တော်တရားဟောတာလေနည်းနည်းရှည်တယ်လို့သူများပြောကြတယ်ဒီညတော့နည်းနည်းပူစီမယ် Cun Kawl holh in rak chim ko ka ti le Kawl holh ka chimnak ah khan ka tlau dih. Sinain Bible ca cu Lai ca tein kan van rel hna lai. Nan van ka zul ta kho ding ah Mathai ngan paruk a hme 33. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian piannak le zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha biapi deuh in ruat u law Thil dang vialte kha kha ai tel lo sorry thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cathiang kan relmi Pathian nih thlarau thluachuahnak kan pek piak ko seh. A dang pakhat ka van rel ta lai. Lamkaltu a ngan 13. Na van ka zul kho maw? A hme 22. Amah cu a phuah hnuah Pathian nih cun David kha siangpahrang pa siangpahrang ah a ser. Amah kongah Pathian nih a chimmi cu Jesse fapa David hi ka duhmi phun a si. Pathian nih huatmi maw nan duh duhmi? Eh, David hi sualnak voi 20 le voi riat a tuah. A dihlak te rel ah sinain Pathian nih ka thinlung ah ka hngaltu si te. He is beyond my heart. Mirang holh cun te. David ti kha Kawl holh cun ti kan ti la cu. David eh. Nan lih le nan lih lawng te chim hlah tu. David ha suin le phaya ti khen ka chano sai na lung ta ku ti re lu te yau phit e ti. Tu ma ani che si la. Si re no. Da me phia ti khen ka tu kwa chai sung. Ba long ba chong chai ta le su no. David ka re chano khai ne alo tamhia tu ah ameran lo de te ka fialmi rian paoh khi a ṭuan pengtu si te suro ding ya ne chanoro David ye David ti nga kaloma David ye tata khu chong chanoro pio ma phip bare zeidang vialte nakin Pathian pennak kawl masau timi ah khan chanoro lu bawa ma ta chia alo ri mya chi si de dam me phia te khing pathama sia phu yan to di chen sa ka chanoro ko khora phit e Kawl holh hi Kawl holh ka thiam bak ko timi kut van thlir tau. Kei cu tah lawng te hmanh tam tuk ka thiam cu. Tuai tun te do tu di tau tan hen tin tin ta ta tua tin te di. Tah lawng te sa ko lo maw? Ma cun khe lawng te lai holh ka van thiam tuk hroi ka kawi khuang khar kan ko ka ka ke ke kai khia ka kut kai khia kan khua ka kir kho ko. Khe lawng te sa ko lo maw? Mah mah kha sinatein mah nakin tuzan nih a biapi deuhmi cu David ye a tata ma ba chong phia ti khing ka tu ku di lu ha suin chano ye hnulung ta ku ti re lu phit e lu ba chong pio ta le suin lo tua Kolaya ti re mala Kolia khan nan thei ko lo maw Kolia ore atan le eri eri tong pom ha chano le ne khe re le Kolia ba o le me no thokhe nga nan cha me single nan cha me nga ko na yen mindo alu nga chanoro Philippine lu miri ko chun ma lo me nga na yen mindo lo me ti ka farnu nang pong zeizat pong nai thlai bal ma Sui pong nai thlai bal ma No. Pong ai thlai bal mi kut van thir ta u. Nang pong zeizat? Ha? KG in man nan tuah. A sia sa ma ok nan tlak lo ah. Ma mera pu kong re. David i a thuat dingmi pa Goliath i a angki kha pong za le pong 20 si. KG nan belo piong le. Ha? Ha? Tu ye ingji ka le Goliath ingji ka 65 kg. အဲ့လောက်ထိကြီးတယ်ဒါပေမဲ့ဒါဝိဒ်က तू အော်တာပဲကြားတယ်ဘယ်လောက်ကြီးလဲဆိုတာ तू မမြင်ဘူး။ Tu ngi ku ri sima tua re le tua bi ma ni hlah ko ti ka awl ka chim po ah a u le pawl kha ral tuk nak an kal la an tlung bal ti lo ta chia re era chong tu a phe ka ba pio la so min do akure eh mau bu mi ya kure mi ya kure ka khu thi ma pian ro bu su ro min to va zo na ti vai kha chaw hnuk le khoi zai tlawmpal te ro kha vai put la ka u le kha va zo na ti Israel miphun nih cun an nge sung lu ri bo no erap ma e pha e ri chi su song sok phu ya twe mi ta su song sok phu ya twe tu ro ma ta won shi re twe chok tu ro sit te re ne ya ma tu ro ma kho bu Dawi ka tua ma tua bu da me tu phe ka mi a ku ri ma pian la te bu tua kalo tua ti la va kal le a u le sta mang kal le chu ah cun aw pakhat a theih a tang ta khu chia re thok he nga nan chia me da me Dawi ka batu sura man ti bu a tam be chia re tu saka pio re ta khun le ko ding ya ma chano piam piau chim ba re phaya ta khin ne ta ta mi mya po ma e lu saka pio ye re lu te yau batu le re Salomo Pathian fanu fapa hmai i mah bantuk bia chim ngam cu ho fa dah si ti a upa nih hna bek bak tlaih holh hlah tu a kua le ayan chau lu le na hne sui ra an khon tlaih a ruang cu a thah la ti kham phang tuk cu min ba chong la le Nga phe batu ka chiong chong batu ka chi su song song ha le ti chu ka pa hun ni da zo la zei ruang nan rat an ti David nih timi cu ka pa nih nan tlun lo nak sau tuk cang min ro ma pian lai re cheng ta a chia bi era chong chano phe ka khamiro sin la phu hlot lei ra re saka ma pio ne a upa nih khan saka ma pio ne David nih timi cu mah mi pa kha zeiti a si thei lo. Balauci le tu mati bu Kolaya ka balauci le tu mati bu ba be chia le su phaya ta khin ta ta mi po ma pyo re pyo je re lu ka betu le re a upa nih khan na bek pak man tlai ma o ne ma khan Saul siangpahrang pa tunai Bible ca ka van rel mi khan van thei ka lo maw amah cu siangpahrang a dinter hnu ah khan ti lamkaltu chung bakah biakam thar a van ṭial ṭhan mi si cu tama hong che ma mo bu tama tit che ma pian pio ra David ne Saul a chong gu pian pio re Saul ti la ti la Saul ha suin le asa ayan kong le lu phit e tu ah ben Kis a fapa se tu a pheka ta the tu ah Benjamin lu miu kanmah bantuk cinzah bantuk khi si. Benjamin lumiu tu ma le Censa the ma ba pa le suna Israel lumiu the ma a chaw sung khun a le si sung lu pio re tu ma tu nge chin tu nge chin ba bu tape se yau si re pahra nih hin lam khat lai hin tur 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 ti an kal piak cha mah tluk a mak mi pa si Sinatein mah mipa kha a dinhter i David kha Pathian nih a cawisan ṭhan a ti. Bachok le sun Saul ka phia te khing ku leihna hmuh ṭheh tu ah tu ceih talu phia te khing ku ku kuai re. Saklo maw? Mah ca cun Samuel nih sik kha sia Samuel zeitin hman na van sik kha? Prophet Samuel nih sik kha zeiti? Raithawinak nakin nawlngeihnak kha Pathian nih a duh deuh a ti. Si lo maw? Kawl holh van chim ta ma cu. Zit po zit pu zaw hmu ṭheh na khan chin ha phaya te khing ka pu bi ma hne tet bare ti si lo maw? Saul cu a hramthoknak a sa yang kong re dam e tu yan nau sung ka ro zero phit wa re. David a sa ka tu ma ba si le Israel kan kal lio khan David tlon len lio nak saram a chok nak vialte kha kan va zoh cu Israel ka kal cu minung 73 ku hruai hna le kan kal le David i a ngeihmi te kha kan va zoh le a lu cung te ah hin ni nih a linh tuk sul lai ti phang ah ne ka kawi phu ya ṭwe puanchia pakhat te ngei a lu ah puanchia ngei a tai ah hin chun cu ronhnak pakhat te lawng ngei ṭhengṭhun pakhat a ngei That is his beginning. But he is the leader of Israel people. He won all the Philistine people. Philistine mi vialte a teitu hna kha si. A ruang cu Pathian nih umpi ruang si cu. Cucaah cun Malaysia ummi ku le ka nau vialte hna nangmah khi chan thawng ti au hlah u. Si lo maw? Siama kim kim ti in au hlah u sih. Kan min cu kan au ko la sinain phia ta khin ta ta mi mia kan si timi te chimh kan duhmi hna si. David siangpahrang pa zong nih khan Israel miphun bak kha hmun ah le Goliath cu keimah na ka ṭhuat la ti. Ahodah a si mah ti au mi pa cu ti. Saul siangpahrang pa cu a va kal hnawh le a u le nih khan an thlauh lengmang thlauh kho lo an han pek zong an tio dih natin an mata nai bu le chanong faih mai re Saul siangpahrang sima tu tuara Saul siangpahrang eri lu ku chano faih mai re chano chano faih me minga nge nge le be si te re ba ma le tin tan le ma si bu tat da le ma si bu balu lo nai mle re David saka piora le tua chano ka re nge nge kre ka phia te khin a tu ne re lu phi pa re re itri la phaya sura chano ya phaya phi pa re re vom khan ra ti wa wun ri la re re chano tu ri ku le wat wun ka sa re re chano a pian lai bi ma re ka tlai din ha ti culo cun Saul siangpahrang pa nih khan vuakter ding kha a ngam lo a ngakchia tuk but he always speak about God Pathian nih keimah cu a rak ka umpi ruangah hin ti chano tu thing ne ne ma re eri wap wun ni e wap wun saklo ma chu an ra ti chu mo an ra le ti chen de ri le ra re re eri chen de ri ku le chano re chano tu ku tu ro kei bi ma sara pian lai bi ma re an khamul ka tlai na la vule ya an du ku Takham ngui ne suai bi ma me chi po ma thu re ma cu na chim rih mi David siangpahrang phan Bible ca chung mi lawng te si mu ma cu na chim rih mi cu an ka bang ka pur hna la ti ka tu san ei cim zong ka chuah dih hna ti mah ca cun Pathian nih a kumpi mi fapa ka si caah hin dilu ko cu chiah me ti ani vuaknak kong kha cu a rau tuk ka chim ti la lo turo takha le na le ko na pit am ho bu no yan yan sia chia ra sia thang sui khan nan thei mo a ka chim cu chan thong nan khua ka phan thaizing phung ka chim la ka ti cu sia ka pa Thantlang ah khan TABC khan ka pa le pawl he hawikom khan si cu ka pa thaizing cu Reverend Lawm Cung Nung pe phungchim kan chiah cang cu amah nang phungchim ka thiam deuh amah nang ka thiam deuh ti zeitin la ka pa ma cu cu mi thiah thiam si ka ti keimah cu aw ti Kain le Abel hna kha an i vuak lio ka hmuh hna cu ei te Bible ca nih cun Kain nih Abel a thah ti lawng ṭial kei cu an i vuak lio dawh ka hmuh cu ti Kain kha mit au hman lo le Abel nih khan a ṭih pah cang ti le an i vuak lio hrim voi tam tuk an ril cu a van ka ti cu la ka hei chim duhmi cu dah si ti siah cun kan biakmi kan Pathian hi Chinmi a kan dawmi Pathian si. Cucaah cun Malaysia ummi u le nau vialte hna nangmah kha nangmah tein zoh hlah. Keimah cu Pathian fa ka si. Israel Pathian Chin Pathian fa kan si timi te hi David sin hin cawng hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Zeicahtiah cun kan biakmi kan Pathian nih hin thinghmui sancar rum sancar ti bantukin nangmah khi a duh tik poah an santer khawh le a duh tik poah khin an damter khawh a duh tik poah khin lam khi on khawh tuchun ka Facebook ah pakhat te ka van post le atu i thong hnih le zanga pek in family tam tuk kan in cah hna Malaysia pawl kha a taktak si le si lo in thei lo le tuchun ah khan biatak ka van theih le cahmi paohpaoh kha kal dih ding dirhmun ah khan an chim cang le mah tikah ka van post le tu kha 66 nih share zong van tuah cang Malaysia hi na a kalmi cu nan kal ko la ummi cu kan um ve ṭhiamṭhiam fung ko la le Laimi mino vialte kan in bochan bik hna nan umnak si mah mino vialte nih hin vawlei thilri i bochan bak hlah u Pathian fa kan si timi te hi pakhatnak thei ko si ko lo maw keimah hna hi zei bantuk bawa an dah rak ṭhan nan ka thei maw 1997 ah khan ruah ka ngei lo kan chung tein ka pa he thingbarha kan phu ram lakah mah bantuk bo ahcun dawh kan ṭhan cu. Kan sifah ning hi aw saphiat nak mi khan nan thei maw? Kei hi ka taksa hi nong ngai cu aw. Thlantlang ah khan saphiat a nak lomi hrim ka ngei bal lo. Hi ti ka van ti ah hin ka kok dih. Mah nak in kan innpa he an sifak deuh rih hoi. Naten kan innpa hna sifah dan cu phun dang te si. An inn hi cawhnuk pawng lawng te bak he ai thlai dih le cu vialte cawhnuk pawng cu ai thlai hnga kan ti an nih kha Camphiau zutmi kha ṭuang ah tla hlah sen ti le cawhnuk pawng kha rak thlai dih. Vawlei cung Laimi zia ka huat bikmi cu chiti cawi si. Chiti le saphiat kan i cawi paoh ahcun amah ning tein rak kir bal lo. Lei cham timi khum ti lo. Mah tluk sifak fate cu kan si cu aw. Keimah nih Pathian sinah ka halmi cu Bawipa dollar 2000 te hi cheuhra cheu dah ka pek khawh nak ring rak ka bawm ti hi American ka phak ka thla ka cam. Dollar 2000 cheuhra cheukhat pek ding ahcun zeidah hau? Ha? 20,000 ma ka duh deuh ma pek dah ka duh deuh? 20,000 na duh deuh nan ka ti cu. Sinain 20,000 kha zeitin hmanh hmuh khawhnak ding ka si lo. Hakha Bible siang na siang ka kai le pakhatnak in ka ong le speech zong ka pekter. Mah bak cun Thlantlang nih pastor ah an ka lak le ka lah kha hi 5600 si. Kawlram tang ah 5600 cu Malaysia in zeizat? Tuak hmanh u. Mah cun ka nu nih hin ka fate rian na ṭuan cang le rak kan cawm cang ti kan chung tein ku nau pariat an si. Sinatein ti Pathian nih a kan dawt tuk le dollar 2000 bak hi cheuhra cheukhat ka pek khawh nakhnga ding Bawipa rak ka bawm ka ti le thla bak ka cam. 20,000 ka duh ruangah si lo. Cu ahcun Pathian a lianhngan ning he tuchun caan ah tette khan ka duhmi cu Fund for Theological Education timi bak nih khan American ram chung i pastor vial eh, PhD kaimi vialte lakah an rak thim ko cu teh. Dollar 20,000 bak hi kan inn bak ah check bak an rak a rak tlung. Le 2000 te bak cu ka van pek khawh tak ko cu a tangmi 18,000 tu cu kan chim hna la lo. Everything can be possible with God. Pathian he cun zeizong vialte si kho ko si lo maw? Bawipa nih cun zeizong vialte tuah khawh. Amen. Bawipa nih zeizong vialte tuah khawh. Nan lungretheihnak zong khi tampi um ko la sihman Pathian nih bochan u. Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh um lo. David siangpahrang pa zong cu tukhal te cun um le a donghnak ah cun Israel siangpahrang a ser. Potiphar nupi nih khan Joseph kha zeiti kha ra ti ko lo maw? Kan khua Lian Bawi kan kan mino um ve cu he Lian Lian ten hoi he Lian Bawi kha Potiphar nupi nih khan hitin in dok ve selaw zeitin na ti la ka ti le ka mit ku ri lo. Ka mit ku ri lo ka ti la ti. David hi tuzan i ka van chim duh bik mi cu Pathian nih a duh cemnak hi a palmi um tik poah nih cu Bawipa sinah ngaihthiam hal pengmi pa si. Si ko lo maw? Ka tlamtling tuk ti nai ruah ahcun kan in herh lo. Ka fel tuk ti nai ruah cun kan in herh lo. Natein mifel kan herh, mi tlamtling kan herh. Sinatein mah le mah i uah timi kha David thinlung chungah um bal lo. Pathian sinah ngaihthiam hal ding a ngeih ahcun ni cu mi hmai zong bak ah hin ngaihthiam a halmi David siangpahrang si ruang Pathian nih ka lungthin ngeitu si a tinak a si. Laimi ah atu lio i ka nau le hna kan piahtana cemmi cu ai seihchiahmi kan tam tuk. Miphun hruainak zongah ai seihchiahmi kan tam tuk. Mi kong hi cu chim ka duh lo nain minung pakhat he bia kan i el cu Kawlram he ai thleng te ko la tiah ca ka ṭial. Le pakhat pa nih a ka timi cu na fapa Ngun Lian khi Rung Lian Ceu nih tei hnga maw ti. Ngun Lian le Rung Lian Ceu kha na ka tahchunh Kawlram cozah kha. Kawlram cozah hi kan tei te ko la timi ca ka ṭialmi kha na fapa Ngun Lian nih khan Rung Lian Ceu tei hnga maw ka ti. Ka thin hang tuk lo Rung Lian Ceu kha dah la ca zei kan ti hnga ka van in tengh ta la ka ti le ka fapa cung cin piah ding ah ka ti le ka tengh ko i tlukter te siap ah ka thlan tuk le he na ka fih lo maw ti la poi lo ka ti a chim duhmi cu ka lehmi cu zeidah si Laimi kan ṭhawnnak bik hi pakhat le pakhat i entainak si ti hlah seh. Pathian ṭihzahnak ah siseh. Pathian i bochan hna usih. Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Donald Cole kong tlawmpal te ka van in chimh ta hna la mu. Donald Cole timi hi kanmah Michigan ah kanmah Chicago kam te a ummi pa si. Donald Cole cu keimah pawng te ummi pa si le mah pa cu ralkap a tla. Ralkap a tla le kum hnih a si ah a hong tlung. A hong tlung khi American ralkap tlak cu te atu ka fale zong ralkap tla hna kum hnih an van lawi khawh khin school khin scholarship an pek hna le siang kai khawh si. Donald Cole he ralkap a tla le a hong tlung a hong tlung le a nupi suicide a thi amah le mah ai that zei ruangah ti cu ka chim ti la lo a lungrawk tuk a fapa te Donald timi te hen um a lungrawk tuk le kha a bo ah khi a rawk dih mah pa cu Florida tarawng sa si cang le Becker timi cun thei ko maw Tarawng sa le tarawng sa ka ကျွန်တော်တို့ Chicago မှာမနေနိုင်ဘူးကြာကြည့်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တအားအေးလို့လေအဲ့ဒီနေရာမရှိဘူးအဲ့ဒါသူတို့ Florida မှာပို့လိုက် California မှာပို့လိုက် Hawaii မှာပို့လိုက်သူတို့လောက်တာသူ့ကိုလည်း Florida မှာသူတို့ပို့တယ်တနေ့တော့အဲ့ဒီ Donald Cole ဆိုတဲ့ဟာကတချင်းတပုတ်သူဆက်ပြီးမှအရင်တော့ကလည်းစစ်သားထဲမှာတချင်းဆိုတဲ့လူဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလူကအဲ့ဒီတရောင်းစားဖြစ်တဲ့နောက်ပိုင်းမှာ Florida မှာရောက်ပြီးမှသူကတနေ့တော့ပြန်အဟောင်းလေးကိုသူမြကပေးပြီးမှသူနဲ့တချင်းဆိုတယ်ဘာတချင်းဆိုတဲ့ဆိုတော့ Come Sail Away ဆိုတဲ့တချင်းဆိုတယ် YouTube ငိုင်mi cun rak zoh te hmanh u Donald Cole te to mah pa nih cun hla a ṭial mi te kan chimh hna la ဘာတချင်းဆက်တလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လူဘဝဟာဆိုတော့ပင်လယ်ပေါ်မှာကျွန်တော်တယောက်ထဲနေတယ်တဲ့ပင်လယ်ပေါ်မှာကျွန်တော်တယောက်ထဲတင်ဘောလေးစီးပြီးမှတွားနေတာဘယ်ကူရောက်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်မသိဘူးဒါမဲ့အဲ့ဒီတင်ဘောအဲတင်ဘောငါငိုင်ခစလဝဲအမေတော့မိခစမစ်ချိုလှဲလှဲလှဲနဲ့တွားတာအဲ့ဒီလှဲနဲ့ကျွန်တော်တွားပြီးမှအဲ့ဒီပင်လယ်ကိုကျွန်တော်ကြည့်တယ်တဲ့အဲ့ဒီပင်လယ်ဟာဒီလို wife လေးရှိတယ်တဲ့အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်ပါတတိပြန်ရတလဲဆိုရင်တော့အဲ့ဒီကျွန်တော်တို့လူဘဝဟာဆိုရင်တော့တက်လိုက်ကြက်လိုက်တက်လိုက်ကြက်လိုက်ဖြစ်နေတာကျွန်တော်တွေ့တယ်တဲ့အဲ့ဒီလှိုင်းလေးလူပဲလူဘဝဟာဖြစ်နေတယ်တဲ့ငငယ်တုန်းကတော့တဲ့အရန်စီမံကိန်းတွေရမ်းရတယ် dream နဲ့လေအိမ်မက်ညအိမ်မက်မဟုတ်ဘူးနော် dream ဆိုတာကျွန်တော်ဘာဖြစ်ချင်လဲဘာဖြစ်ချင်လဲဆိုရဲအများကြီးစဉ်းစားခဲ့ဖူးတယ်တဲ့ငငယ်ကလေးကဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့ဘဝတွေကငငယ်ကလေးကလူမဟုတ်ဘူးအခုကတော့ဘာမှကျွန်တော်မရှိတော့ဘူးတဲ့အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဖျားသခင်စင်မှာ come sail away ကျွန်တော်စင်မှာလာပြီးမှကျွန်တော်လှေလေးမှာဖျားသခင်အတူလာနေပါဆိုပြီးမှကျွန်တော်ဆုတောင်းခဲ့တယ်တဲ့အဲ့ဒါနဲ့ဖျားသခင်ကကျွန်တော်စင်မှာလှေထဲမှာမလာဘူးတဲ့ကျွန်တော်ကိုမဆပြီးမှကောင်းကင်မှာခေါ်တယ်တဲ့သူတချင်းကကျွန်တော်တငယ်ချင်းကတထဲဖြစ်ချင်တာတော့မထဲနိုင်ဘူးကျွန်တော်တို့ကထင်တဲ့ဟာထက်ဖျားသခင်ကပူပြီးမှတည်တယ်စကလုံးမစကလုံးမဖျားသခင်ကပူပြီးမှကျွန်တော်တို့လိုအပ်တာပူတည်တယ်စကလုံးမမအချွန်း Come sail away timi hla te cu ka van phuah a ti le a sa le do Florida cun mah hla te cu a sak le kan nih lu bawa sure haka a cia si de timi hla te cu a phuah cu tet lai sin lai phit ne ba re da me phia te khin chano sima thle le la si ba lu chano su tong ne re ching ma phia te khin ara chano sima la ma si bu re kong ki ma kho to re re kong ki ma to me tu ye rang leng khe မင်းလဲမင်းလဲနဲ့ကျွန်တော်ကိုအကုန်လုံးအာတာဝန်ယူတယ်ကိုဟလချာဘကိုတီအကဘန်ချုံအခနကိုင်ပီလေအမနီချွန်းအကဝပီတီမီလာတဲ့စတော့ဆက်လဒေါ်နယ်ကိုချ Florida ချန်ခီဘိုတင်ဆာလတော့ thaizing bak lamkang it le thaizing van thawh cu minung tam tuk nih an kulh. Zei ruang ti cun pakhat nu te nih khan YouTube te hman rak thlak le mah hla sakmi te kha rak post le 1 million nih zang khat an zoh. Atu hi vawlei cung hmun zakip a tlawng. A fapa te zong kha lak ṭhan khawh. Ngakchia zohkhenhtu nih an chuh cangmi si mah zong kha lak ṭhan khawh. Pathian nih hin bia ka khat te amah duhning te kan chim si ahcun thluachuah pek khawh. Amen. Biaka khat te hi Pathian nih thluachuah pek khawh. Laimi pakhat te hi Pathian nih a kan sersiam khawh. Vawlei cung hmun zakip khoika nan phak zongah Bawipa i bochan hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Kanmah zong cu keimah zong cu ka tuan vialte cu tlawmpal ka van in chimh ve hna cu mu. Zeidang vialte nakin van ka zul ta u. Pathian duhnak kha a hmasa bik ah chia law thil dang vialte zong hi an tuahpiak khawh ko hna la. Atu hi zoh hmanh law a hlan i America an kalmi pawl kha dollar thong 20 bak an rak dih. Dollar thong 20 hin Pu Sui Hung nih a rak kan kuat piak hna le kan hawi le kan unau tampi an rak phan. Kuamah minung zaruk zasarih an rak phan. Atu Malaysia van ratnak ah hin ka naupa hi atu hi Australia um le aa peng tiah kan auh le ani cu ka van chim zongah thinhang theng lak ka zum lo. Malaysia ka kal la ti cu Australia lan cang. Kan nu khi Lian Lian nu khi kuhzi Malaysia kalnak ting sarih rak ka cawi ti. Malaysia ka va phan la le suithi ka van in cawk piak ta le ti. Hi ti bak nai nok la ti. Mah tia bak cu kan cawk piak la ti. Le ka hei chim duhmi cu ka naupa kha Malaysia um ko sinah cun a hei cham le cham lo kha cu ka chim duhmi si lo na khan khoika kan um paoh ah hin Bawipa nih kan ca plan ning te a kan ngeih piak ko. Kanmah tu hi Bawipa dawtnak chung te um i zuam cio hna si ti kha sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak thluachuahnak kan pek piak ko seh.